Monté an on pyé bwa, pou mwen vwè longè a bwa-la. Pa vwè ni bwa dèyè, pa vwè ni bwa douvan. Désann pyé bwa-la, mèt mwen maché an bwa. An jwenn lézèb koupant, maché dan lé koupant, koupé dan lé koupant, an travèsé koupant. Mwa d'òktòb, sé mwa a lang kréyòl. Jòdla, nou kay fè on ti lantou librèri jénéral pou nou vwè ka yo ka pwopozé nou kòm liv pou nou mèt sa an zafè nou. Oh! Gay Didier. Hey, Benzo, kouman ou fè? An la avè Morgane, sé mwa kréyòl, ou vwè. Zafè kréyòl. Exactement. On pakèt liv pou sav aprann kréyòl. Édé an nou. Ah, sé mwa a'y, donk nou ka prézanté onlo liv. Très bien. Hey Didier, bon, an di'w, yo di mwen vini, donk an vini avè on biten nèf, nèf, i ka briyé, WW. A toujou, 365 pwovèb kréyòl Gwadloup. I maké an kréyòl, an ka èspliké sa sa vlé di. Pa ditou, pa ditou. Ou vin avè nou adan émisyon-la, é annou ay. Ében, an ka suiv ou, an ka suiv ou. Nou kay palé dè sa, nou kay palé dè liv menm. Bèl bonjou, an sé Morgane. An ka prézanté zòt liv a Serge Eugin, ki trapé on bèl pri litérè. É Serge Eugin sé on Gwadloupéyen. Fò zòt sav ke pandan tout mwa a kréyòl-la, la Librairie Générale kay pwopozé onlo aktivité èvè onlo otè, notaman èvè misyé Serge Eugin, ki té an dédikas bomaten-la a la librairie. É kon sé mwa a kréyòl, nou ka prézanté zòt on pakèt bèl liv. Zòt ni liv pou timoun, zòt ni liv pou fè lanmou, zòt ni liv pou pwovèb, zòt ni liv ankò pou timoun, zòt ni diksyonè pou pé sav konprann é sav maké kréyòl. Zòt ni le choix. Alò nou ka atann zòt la Librairie Générale, Jarry, Moul é Bastè. Byen bonswa tout moun ki avè nou an ti sanmdi aprémidi-la. Byen bonswa Benzo. An sòti rivé mwen avè Didier, paskè pòté mannèv nou té rivé si plato-la, en. Byen bonswa tout moun ka kouté nou. Byen bonswa tout moun ka gadé nou, an sa toutoliwon latè jòdla branché, paskè an voyé nouvèl-la toupatou. Absoliman. Byen bonswa Céline. Byen bonswa. Ki ka rèvin si plato-la. Wi, sé sa menm. É poukwa ou pa mennen Marika, Céline? Paskè sa, ni onlo moun. Marika, ében, an ké mennen'y pwochen kou-la. Wi, paskè ni onlo moun ka mandé mwen pou Marika, en. Ében, sé sa. Alò, an ka pwofité, mwen di Marika on bèl bonswa é nou ka atann vou si plato-la. Byen bonswa Tony Mango. Wi, an pa Marika, si ou ka byen gadé. An byen di Tony. Wi, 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 an la, byen kontan kontinyé ti travay-lasa avè zòt, é ékip an nou sé on bèl ti ékip. Wi. A pa tout tan zòt ké vwè mwen, an ka koumansé di sa dépi alè. Pa ni pwoblèm, mé non, a pa tout tan, sé sézon a mango. Sé sa. Absoliman. Byen bonswa envité an nou, byen bonswa misyé Didier Manette. Byen bonswa, byen bonswa tout, a tout, byen bonswa Benzo, byen bonswa. Voilà, an kontan èt la. Trè byen. Ben, mèsi anpil dè réponn a envitasyon nou, piskè zòt sav, mes chers amis, mes chers téléspectateurs, ben, zòt sav kè sé mwa kréyòl. É donk, pou mwa kréyòl, nou préparé ba zòt on bèl émisyon é nou envité on gran nonm, paskè i kay palé nou dè on pakèt a liv, piskè fò aprann kréyòl-la, éfèktivman, avè nou, mé fò ni on sipò. É pou sa, nou envité on gran nonm, misyé Didier Manette, ki ké talè palé nou dè liv a'y, mé osi dè mwa kréyòl-la. Osi, Benzo, si ou ka pèmèt, an té vlé kanmenm voyé on ti bonswa ba tout granmanman é granpapa, piskè nou sav kè sé simenn a yo, simenn a yo, nou ka di simenn blé. Wi. Donk, granmanman, granpapa, ében, nou ka voyé onlo lanmou ba zòt é onlo lanmou sitou ba sé moun-la ki èvè zòt la, ki ka antouré zòt la, fanmi a zòt, lé zenfimyé, lé akonpagnan, tout lé zédan, tout sé moun-lasa, onlo lanmou pou zòt pé kontinyé okipé dè granmanman é granpapa. Benzo. Ében, an ka kontinyé, kon ou ka di la. Ében, wop, i pati manjé kita, nou ka balansé asi lison kréyòl-la, on fwa, on fwa. Ah, ok. Alò, byen bonswa tout moun. Donk, nou kay démaré, nou éséyé mété on ti latilié èspésyal jòdla. Wi. Sa vé di nou pa kay wouvin si tou sa nou ja fè, nou ja byen woulé. La, aprézan, nou kay éséyé gadé diférans adan maké kréyòl ki ka fèt oliwon, an té kay di oliwon latè. Non, nou kay rèsté adan ti lakou Karayib-la, épi asi yonndé péyi. Pa vré? Wi. É pou sa an kay di zòt la, nou sav, Gwadloup ka maké kréyòl dapré sistèm GIREC ki fèt an 1977. Sé té prèmyé estanda-la. Gwadloup, Lagiyàn, Dominik, Sent-Lisi. Matinik chanjé sistèm a'y an 2001. Lè an ka di chanjé sistèm a'y, sé dé twa zouti yo modifyé adan maké-la. Donk nou ké pé sa vwè sa. Épi pou Ayiti, bon, Ayiti, zòt sav kréyòl ayisyen, sé on kréyòl ki ofisyèl dépi 1987, i rantré adan konstitisyon Ayiti. É nou ni osi Akadémi Kréyòl Ayisyen ki vwè jou an 2014. Donk, sé zouti-lasa vwè jou lontan avan, si ou vlé, kréyòl an nou, davwa dépi 1940, 1950, yo ja ka travay pou pé maké kréyòl andidan téritwa an nou. Wi. Donk sa sé zimaj 1 nou, nou té ka gadé sa. Wi, sé té prèmyé zimaj-la yo, ki, menm si yo pa montré nou, pétèt a ké pisimyé montré sa. An vin avè ti liv-lasa, pa sav si sé kanmarad-la ka rivé vwè'y byen, anlè'y i maké Atipa. Wi. Tout moun ki vwè tit a liv-lasa, ki jalou liv-lasa. Davwa sa, sé prèmyé woman kréyòl é sé moun Giyàn ki maké'y. 1884, 1885. Sa vé di, an menm balan Jules Ferry té ka di lékòl piblik, wi, é fransé andidan lékòl ki biten, ében, yo té ka maké on liv an kréyòl, 1884, é sé Atipa, é sé Alfred Parepou, pa sèten non a'y, pétèt sé on non i pran konsa, ki maké liv-lasa. É i sòti, lè i sòti, prèsk pon moun pa achté'y, é yo woufè'y an 1989. Mwen ni on ègzanplè, mé pa ni onlo moun ki ni sa. Didier, ou pé gadé o lwen. Ou pé prété mwen, ou pé prété mwen. Bon, nou ka kontinyé asi dézyèm paj-la. Wi. Wi, alò, bon, prensip fonolojik-la, nou ja konnèt li. Sé on prensip ki senp. Nou ka maké tou sa nou ka tann, é chak son ka maké toujou menm jan. Donk sa sé on prensip ki la, ayen pa chanjé, sòf ki adan sé diféran téritwa-la, ni dé twa ti boulvès. É sé sa nou kay gadé on fwa pou on fwa. A ben, nou ka chanjé paj-la pou nou vwè sa. Alò, jistèman, en, nou ka vwè, nou ké woulé asi plizyè kréyòl jòdla, mé nou ké koumansé avè kréyòl Gwadloup. Donk, dé ou twa son, konsòn kréyòl, nou ka woulé avè yo adan sé diféran kréyòl-la. Donk, sé prèmyé-la, son tch oben k, nou té vwè sa adan sé lòt lison-la. Sé lézòt lison-la, nou ka vwè tchè, kè, donk sé menm mo-la, a pa menm son-la, mé sé menm mo-la, maké, matjé, oben kenbé, ou tchenbé. Sé silon ola nou sòti Gwadloup, nou pé jwenn avè sé diféran son-lasa. Sé menm biten pou son dj oben g, adan ladjé é lagé. Nou ka vwè, pou ègzanp, èvè Matinik, èvè kréyòl Matinik, yo rété avè on maké ki pi senp pou prèmyé son-la, tch, yo rété avè TJ. Konsa, sa pi senp pou moun, lè yo ka li kréyòl-la, pou yo pé sa idantifyé son-la. Donk, tjè, matjé, oben tjenbé. Mé sé menm son-la ki an kréyòl Gwadloup. Sé jis maké-la ki pa menm biten-la. É menm biten pou son dj, Matiniké gadé DJ la pou sa pi senp pou li son-lasa, ladjé oben djòl. Vwala. É alò, sa ki entérésan, sé vwè adan Lakou Karayib, ès tout moun ka sèvi avè sé menm son-la? Kon Céline di, k é tch an kréyòl gwadloupéyen, nou ka vwè yo byen. Mé Gwiyanè, pa ègzanp, yo pa chwazi ni tch TJ la, ni k KY la, yo pa chwazi yo pon yonn, yo té pisimyé rèsté anlè TCH la. TCH, sa vé di tch. Anfèt, ka ba on son, on sèl son, en, ka ba on son tch, mé yo ka maké avè TCH, kon tchò. Alò sa, souvantfwa, en, Gwiyanè, yo ka chalviré è a yo an ò, tchò, ki vé di tjè, anfèt, oben tjenbé. É adan kréyòl ayisyen la, nou pé twouvé plizyè varyété diféran. K la la, i byen prézan adan maké a yo, mé yo ni osi TCH la ki pli frékan adan yo tout, tchèk, ni onlo mo, en, ki ka korèsponn avè TCH la. An mété on sèl ègzanp, tchèk, mé ni onlo. Mé yo ka sèvi osi avè TJ la tanzantan. É pa ègzanp, dènyé mo-la, change, sé, annou di sé dyaspora ayisyen ki mizi an mizi ka fè rantré mo anglé andidan kréyòl ayisyen la. Sé pou sa ou ka twouvé sé son-lasa osi andidan a'y. Sent-Lisi, yo rèsté kon sé Matiniké-la, TJ. É kanta pou son dj la, GY oben G gwadloupéyen, ében, pou Gwiyanè, swa tanzantan yo ka rèsté kon nou, èvè on son g byen sèk, dakò, lagè, Oben swa yo adan on déji, on djè, kon adan on mo djopopo. Alò, djopopo sé on mo èspésyal, pa sav si ou konnèt sans a mo-lasa. Sé pa, Matinikè té ké di milan. Lè ou ka pran milan, ou ka bay on milan, ében, sé sa sa vé di adan lang a Gwiyanè. É déji-lasa osi, ou ka twouvé osi adan son ayisyen, kon djaz. Alò, djaz, sa pé djaz-la, mé sa pé osi konpa a yo, yo ka kriyé djaz-la, en. Sa ka dépann osi, en. Vwala, épi djòb, épi déji-la. É menm biten déji-la, ou ka twouvé osi Sent-Lisi. Kidonk, kèsyon an nou, ès, é sé on pwopozisyon asosyasyon an nou, APK, ka fè dépi on moman, ès nou, andidan lang Gwadloup, nou ké rèsté èvè K sèk-la, sa nòmal, mé ès nou ké rèsté toultan èvè KY la, oben ès nou kay pran on chimen pou pé kontré lézòt lang ki an lakou Karayib-la? Sa vé di, ès pa ni mwayen pétèt chwazi pétèt tch-la, TCH la, kon sé Gwiyanè-la, oben TJ la? An ka kwè ni plis moun andidan asosyasyon-la ki pisimyé TCH la, é menm biten pou dj-la, an plas a GY la, oben an plis a GY la, ès nou pé pa mété DJ la pou pé fè'y korèsponn? Sé sa nou, pwopozisyon an nou, sé kabéchaj an nou adan sé konsòn kréyòl-la. Alò, si nou tounen paj-la aprézan. Donk la, nou toujou avè konsòn kréyòl, en, mé nou ka chanjé tibwen. Nou ké woulé avè son nye. Donk, kon nou té vwè dènyé fwa-la, en, an kréyòl Gwadloup, lè nou ka tann son nye, èskizé, an koumansman-la, nou ké sèvi avè NY. É an bout a on mo, nou ké sèvi avè GL, mé sé toujou menm son-la. Donk, ou adan pannyé, konnyé, lakanpann, kokann. Donk, lè zò ka gadé an kijan sé mo-lasa maké, nou ka byen vwè, adan mo lakanpann, nou ké sèvi avè GN an bout a mo-la. Sa pli senp pou li é pou konprann mo-la ki maké la. Pou Matiniké, sa tibwen diféran, yo ka sèvi èvè on dòt mannyè pou di sé mo-lasa. Ki fè yo pa ni son èspésyal pou bon. Nou ké jwenn èvè mo pannyé, mé pou yo, I-la, lèt I, ka sèvi lyanné é fè son yé. Donk, pannyé, nou pé maké konsa. Apré, nou ké sèvi èvè konyen. Alò, sé menm mo ki konnyé an kréyòl Gwadloup, mé yo, yo ka sèvi èvè mo konyen. Sé sa. Pou lakanpann, nou ka vwè an Gwadloup, Matiniké ké di lakanpay. Donk, sa vé di yo ka chalviré mo-la. Nou pa ni menm son-la an bout a mo-la. Lakanpay. Ki fè nou ka sèvi èvè AY an bout a'y. É nou pé vwè osi, nou pé jwenn èvè mo lakanpann. Donk, sa vé di nou pa ni son nye-la, nou pa ni son mouyé-la. Nou ké vwè son P an é N, lakanpann. Dakò. Alò, sé menm lèspri-la, en, ki ka gidonné moun Giyàn. Moun Giyàn, adan konsèpsyon a maké a yo, yo wè'y o pi senp épi o pi éfikas, si an pé sèvi èvè on mo fransé. Mé yo pran GN la, é ou ka vwè'y adan plizyè mo, en, nou mété plizyè ègzanp, pannyen, pennyen, pengn, sennyen, tout sé mo-lasa, son GN la, yo ka menm sèvi avè'y toupatou. É sa vé di yo ni on règ ki ka fonksyoné byen ba yo é yo ka pran'y. Ayisyen ka sèvi tanzantan avè toulédé. Dézyèm-la, GN la, i senp, kon pou nou, en, pengn. Prèmyé-la, dézyèm son-la, son ye-la, sé son, a pa on son nye. Sa vé di, yo ka chalviré mo-la on dòt jan. É kòm yo ka chalviré on dòt jan, ében, ou ké di panyen, penyen, é a moman-lasa, sé on Y ou kay sèvi andidan, an koumansman a silab-la. Mé tanzantan, tanzantan, an ka twouvé sa, an twouvé sa dan diksyonè a yo, ou ka twouvé Y-la an bout a mo-la. Kon ou vwè maké pengn, GN, i maké osi peny èvè on Y an bout a'y. Pou ki rézon nou, Gwadloupéyen, nou pa sèvi èvè'y? Davwa sa ka rann, dapré nou, lèkti-la tibwen pi konpliké. Lè ou abityé li adan dòt lang ki lang kréyòl, ou pé ni tandans a di péni si ou poko abityé èvè Y-la an bout a mo-la. Sé pouki nou pa ka sèvi èvè'y an lang Gwadloup. Mé Ayisyen ja abityé, paskè ni on moman yo ka maké lang a yo, padavwa ni on moman yo ka maké lang a yo, ki fè ou ka twouvé adan sistèm-lasa. Nou ka tounen paj-la? Wi, nou pé tounen. Alò, la, sé son ki pi senp, sé vwayèl é dimi vwayèl, en. Kon, pou ègzanp, é, è, ò é o, oben i, ye. Donk la, nou pa oblijé bay tout sé ègzanp-la, nou va gadé kijan nou, pa ègzanp, Matinitjé, toupatou nou ka mété é, aksan égi. Sé sa, avè aksan, é sòf Ayiti ka mété E la. E a yo sé E san aksan. Vwala, sé sa. É E la, nou tout ka mété, sòf Matinik. Vwala. Alò, pou Matinik la, sa tibwen èspésyal, sé silon la lèt-la, E, i plasé. Si ou vwè i an bout a silab-la, an pa di fòséman bout a mo, en, si i an bout a silab-la, an moman-lasa, ou ka mété aksan-la anlè E la pou i fè è. On son ouvè, kwa. Vwala, i ouvè. Tandis si i andidan silab-la, kon èvè mo bèl, sé menm biten pou ò, en, sé menm prensip-la. Si i andidan silab-la, an moman-lasa, yo désidé yo ka ékonomizé aksan-la. Ki fè menm si ou di bèl obòl san mété aksan, ou ké li menm jan-la kanmenm. Sé sa sé Matinitjé-la chwazi. Sé dépi 2001 yo fè ti boulvès-lasa andidan kréyòl. Nou, lézòt kréyòl andidan Lakou Karayib, nou rèsté si on prensip, È sé èvè aksan, Ò sé épi aksan. Kanta pou Y la, i tibwen èspésyal. Y la, sé son Y la, sé son mouyé la, Céline té ka palé la. Ében, sé menm réflèksyon, sé menm kabéchaj-la sé Matinitjé-la fè la. Lè ou vwè Y la ka twouvé'y douvan on silab, oben an bout a silab, douvan kon pa ègzanp épi yè, oben an bout a'y kon èvè fèy, on fèy tòl, on fèy papyé, ou ka tann son Y la byen, kidonk ou ka maké'y. Oké, ou ka mété Y la. Mé si ou vwè son Y la, i andidan silab-la, kon papyé, kon tansyon, pokosyon, tout sé ti mo-lasa, an moman-lasa, yo chalviré Y la an I. É sa ka mèt on diférans èvè rèstan kréyòl andidan Lakou Karayib la. Alò, sòf ki papyé a Ayiti pa ni E la anlè'y, en, pou sa nou di la, en, ni fò woté aksan-la. Wè. Son diféran, pa ègzanp, lé dènyé, sé wòch. Wi, sé pou son W oben R. Wè, pou R la, W la. Wè, sa ou konnèt sa byen, paskè sa ou byen bay dékatman a sa. Wè. Si ou gadé, tout moun-la ka mété W, sòf Giyàn. Alò, Giyàn, sé vré, sa, lè zòt konnèt on moun Giyàn ka palé, zòt ké tann mannyè i ka palé, é zòt ké vwè ki W a pa si frékan ki tan nou. Okontrè, pou sé mo-lasa, wòch, wouj, yo ni on R ki pwononsé. Sa tèlman pwononsé ki on mo kon dòmi, nou ka di, ou ka tann yo ké di dwonmi. Sa vé di, yo ké di'w drèt, sa vé di yo ka pézé anlè R la lontan pi fò ki nou. Donk, W a yo, i tibwen pli fò. É sé kontrè a sa moun Dominik, si maké Sent-Lisi, sa moun Dominik ka fè, lè yo ka di'w diwi, pawé, kwéyòl, yo ni on W ki lontan pli frékan adan langaj a yo, adan lang a yo. Trè byen. Ében, byen kontan. Mèsi anpil, en. Mèsi anpil, Céline. Mèsi anpil, Didier. É mèsi anpil, en, tout ékip a Tout pou Kréyòl ki ka fè on bèl, bèl travay pou kréyòl-la avansé. An pé pa bèl kon Didier, en. Ou kriyé an Didier. Non, byen. Ou kriyé an Didier, an pé pa bèl kon Didier, en. Bon, antouléka, mèsi anpil tout ékip-la, en, paskè travay-la bèl sa zòt ka fè la. É nou ka èspéré ke zòt ké kontinyé. É nou ka kontinyé, sé on vidéo, nou ka vwè on ti vidéo adan lékòl. Vwala, mé avan nou pasé a vidéo-la, Benzo, an té vlé senpleman di zòt ke adan kad a, jistèman, mwa kréyòl-la la, nou pwopozé zòt on Noliwon Latè. É nou ka koumansé, byen si, isidan, a Bastè, kon Benzo di zòt, mé apré sa, toutalè, nou ké ay, nou ké pran avyon, nou ké janbé dlo pou nou ay toupatou fè Oliwon Latè-la. La, pou lenstan, nou ka désann Bastè. Mèsi anpil. Prèmyé gwoup, an ka ba zòt an prèmyé fraz zòt pou maké. Menm pou la osi, en. Annou ay. Koumansé. Chèché ki fraz ou pé fè avè lòt ti mo-lasa. Mi fraz-la. Nou ka chèché. Nou ka chèché ki fraz. Ka chèché ki fraz nou pé fè. Ola. Ola. Wè. É kouman té sé mo-la adan lòd-la, asi vèb-la pou mwen? Ola, kijan, kijan, alé, kijan. An ka ba zòt Patafix, é konsa zòt ké fiksé asi fèy-la. Sé bon, hein ? Je comprends. Moi non plus, fraz. Wi, mé sé ki jan fraz? Kréyòl. Wi, kréyòl, mé, wi, mé ki fraz? Paskè an fèt, ou di mwen, sé on kèsyon. Zòt osi? Bon. Gwoup-lasa, zòt vin avan. Donk, nou ka voyé on moun a gwoup-la, èspliké nou. É nou, nou ké gadé ès fraz-la bon. É zòt, zòt ké vwè ki an ka pibliyé fraz-la, ka i fèt an pa fini. Tout sa. Alé, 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 nou, alé. Alé, alé. Nou ka gadé. Samuel, nou ka gadé, paskè nou pa touvé. Atann, mésyé, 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 stop. Non, on a trouvé. Eh, on a dit stop. Ah, si. Bon, atann, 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 mésyé, kouté. Ni dé timoun, Julia, dé timoun ki té ka ézité. Yo ka di, mé on fraz ka koumansé pa on majiskil. É konbyen mo ki ni donk majiskil? Ki mo ki ni donk majiskil? Tijo, Ola. É pouki Tijo ni majiskil osi? Paskè sé on prénon. Sé on prénon. Donk, mé ki mo ki ka pozé on kèsyon la? Ki mo ki ka fè kè sé on kèsyon? Ah, prèmyé mo-la. Prèmyé mo-la. Ola. Ola. Ola chapo a Tijo yé. Kouman sa té di sa an fransé? Kouman sa té di sa an fransé? Où est le chapeau de Tijo ? Où est le chapeau de Tijo ? Donk, ola chapo a Tijo yé, fo ba'y on sans. Donk, sa té chèché koumansé pa Tijo, mé an fèt, sé té ola chapo a Tijo. OK? Ès nou bon? Donk, tout sé gwoup-la, zòt ka mété byen, vwala sa. Mèsi, nou pé aplodi. Alò, an sé misyé Taroké. An ka fè lékòl, donk, Petit Paris, adan on klas bileng. Épi lékòl an nou osi, adan on filyè bileng. Donk, sa vé di kè nou ka itilizé kréyòl. Donk, mwen an klas dè CP é CE1. La, an fèt, sé donk CE1. Épi lanné pasé, mwen té o CP osi, donk avè mwen. É an ka suiv yo, é nou ka woulé avè, donk, kréyòl. Ou fini sé timoun-la lanné pasé an préparatoire, kounyé-la ou ni an CE1. Ès ou ka kontinyé suiv yo jis an kou mwayen? Alò, mwen, souvan, donk, mwen ni sé donk timoun an CP, CE1, mé ni dòt kolèg ki ka fè kréyòl osi adan lékòl an nou, é donk CE2, yo donk ka tonbé si, ki ka fè kréyòl CE1 osi, épi CM2 osi. An fèt, bi an nou, sé pèmèt sé timoun-la koumansé kréyòl omwen pandan CP, é ni posibilité jis an CM2 kontinyé kréyòl, é apré kolèj osi. Donk, ni kanmenm on filyè ki ka mété an plas pou kè sé timoun-la, menm si sé pa avè mwen, mé avè dòt kolèg, fè ankò kréyòl, é vwala. É donk, nou pé kontinyé aprann. Ében, mèsi anpil. A ben, mèsi. Ében, mèsi osi. Ès zò enmé kréyòl? Wi! Zò kontan zò an lékòl a misyé Taroké? Wi! Trè byen, ében, nou ka di byen bonswa tout moun ki ka pran télé-la alè-la. Épi Étienne Bwadèyè ka di zòt on bèl mèsi dè prézans a zòt. Alò, toutalè-la, nou té pa koté Bastè, adan on lékòl bileng, lékòl a misyé Taroquin Patrice, kè nou ka rèmèsyé dayè, piskè i rèsèvwa ékip a Étienne Bwadèyè pou té fè rèpòtaj-la. É nou ka vwè kè bonnè, bonnè, ben, nou ka fè travay-la, en, dé moun ka fè travay-la avè sé timoun-la, piskè pi ou pran yo bonnè, myé travay-la ké fèt, épi sé timoun-la ké pran konsyans a enpòtans a kréyòl a yo, a lang a yo. Vwala. Mèsi anpil, é a tout sé moun-la ki ka, tout pwofésè, é tout manman zanfan ki ka rédé sé timoun-la aprann lang an nou. Trè byen. Alò, Benzo, la, aprézan, nou kay fè on ti jé, en, piskè nou abityé sé moun-la a ofè yo, on vé di, on ti tenbal, on kado, piskè té ni triko osi. Donk, prèmyé moun-la ka kriyé o 96 10 10 ka gannyé tenbal-lasa. É an ka raplé osi, en, la, sé triko-la. Donk, mwa pwochen, ké ni on triko a gannyé. Mé nou sav kè nou pé pé fè tout moun trapé on triko. Mé pou pé rédé nou a réyalizé émisyon-la, paskè, kon yo ka di, en, tout biten ni on kou, en, Benzo. Donk, pou zòt pé rédé nou a réyalizé émisyon-lasa, ben, nou ka mété sé t-shirt-lasa an vant, en. Donk, zòt ka kriyé nou o 62 01 45 oubyen o 71 07 71, é pou zòt pé rédé nou a réyalizé émisyon-lasa, piskè pou lanné pwochèn, nou ka prévwa twa émisyon pa mwa, ou pa? Wè. Byen. Alò, Benzo, an ka pasé'w lapawòl pou nou pé fè nou vwayajé. An ka pwofité, pandan nou adan mwa kréyòl, an té vlé èspliké, di sé moun-la, an ba yo on ti nouvèl tou cho, tou cho. Ni plizyè lanné mwen ka travay asi on zafè, asi maké li, maké kréyòl. É disi simenn pwochèn, an ké voyé asi WhatsApp, asi tout lé rézo sosyo, an bizwen mèt on sòt dè fòmasyon an kréyòl an lign. Donk, zòt ké ni plis nouvèl ki sa, an ké voyé sa ba tout moun, é nou kay fè on sòt dè, sa an ké voyé ba zòt la, sé on sòt dè, ki an, on zouti, on biten patisipatif. Dakò. Vwala, pou si moun-la bizwen sa réyalizé vit, vit, chak moun-la ké ja achté kit a yo alavans, ou ka achté alavans, é sa kay vit, vit, vit. Zòt ké vwè lé nouvèl simenn pwochèn. Pou lenstan, pou konyéla, nou kay adan kréyòl oliwomaten, nou kay fè on ti lantou. Byen bonjou tout moun. Non mwen sé Hélène. An sé moun Lésent. Donk, kréyòl an nou pa menm biten ki ta zòt. Tan nou pli bèl, é zòt ké vwè poukwa. An kay ba zòt dé twa ti fraz, é zòt ké konprann. Timoun-la, ay baléyé douvan pòt-la ban mwen. Jòdla, an kay manjé diri, pwa dibwa é vyann bèf. Mwen, an pa sav monté a chival. Timoun-la, dépozé klé-la si tab-la ban mwen. Vwala. Woulo bwavo pou Étienne Bwadèyè. Mwen sé Emmanuel. Sé Emmanuel, sé on boug Tòdeba, sé on Sentwa. Mé kréyòl an mwen pa menm biten ki ta zòt. Nou chak ni kréyòl an nou. Jòdla nou rivé a lè, syèl-la byen blé, ti lanmè-la blé osi. Donk nou ka atann sé kliyan-la pou nou pati talè. Bonjour, mi apèl Laurence Dallot-Gauvin, mi rès La Rényon, on péyi kréyòl dan loséan Endyen, koté Moris èk Rodrig. Mwen lé rényoné, mwen lé né La Rényon é mon fanmi la komansé fabriké, la komansé fè nésans dépi le débi le peupleman èk on takon métisaj. Mon manman i désann dirèk, linyé dirèk èk on madanm zèsklav, i sòt ki swa Madagaskar ou Lafrik, mwen pa two lenfòmasyon dési. É mon papa, lansèt mon papa, té sòt an Frans, la maryé èk on Indo-Pòtigèz. É dan tout sé branch lafanmi-la, mwen la twouvé on bonpé madanm malgach, on bonpé madanm indo-pòtigé, mé osi, bon, madanm fransé. Tousala, na pa ryenk mwen i viv sa, mé tout bann Rényoné. Tousa, sé listwa mon péyi, èk listwa lèsklavaj é listwa langajis, é apré sa, la kontinyé, la fè nèt nout lang èk nout kilti. La Rényon, sé on péyi ousa tout sé bann kilti-la, la viv ansanm é la fabrik on kilti èspésyal, la kilti rényoné, é on lang, la lang kréyòl. Kon nout bann dalon, nout bann frè matiniké, frè gwiyané, frè gwadloupéyen, mé osi kon bann kouzen morisyen èk séchèlwa. Alò, kosa di dési mon péyi, si sé nè mi enm mon péyi. Mwen la toujou enm mon péyi é mon lang. Mon lang kréyòl, sé on pasyon, sé mon lang matènèl. Mi kòz pa fransé èk mon dé paran, ryenk kréyòl, ni èk mon sè, ni èk mon frè. É mwen la genyen, mon dé paran la janmé entèdi an mwen kòz kréyòl. Ében, bonjou benzou, jan ou konnèt tou, sé moun Dominik, mwen sé mwen ki Machalè. É sé mwen ki ni tout boul chalè-la, tout kò an mwen. É sé mwen ki ka palé kréyòl-la ba'w aprémidi-la, paskè ou sav kréyòl an nou pli krakan ki sa zòt, i ka éklaté menm. Wè. Lè ou tann, ou ka wi, mé ou ka sizé atè pou wi. Lè ou koumansé tann. Pis anni gadé, pa ègzanp, a sòti manjé on yanm ti kochon-la aprémidi-la. É bèl zòyo adan. Wè. A, ou konnèt on yanm pen? Wi, on yanm pen. On friyapen. Ou di, a di'w yanm pen, a pa di'w friyapen. Dakò. Sé yanm pen, sé sa maché. É talè-a, on kalté gwo rat pasé la. On kalté bèt, on kalté rat, mésyé. Mé ou konnèt on biten osi, non? Lè ou wè moun ka babyé, nou enmen mété bouch nou a babyé a moun, mé sa pa ka gadé nou. Ou ka lésé yo a bagay a yo, lésé sé moun-lasa bagay, sé moun ki ka babyé. A pa ka babyé, mwen. A sé lanmou a ka fè, a pa ka fè lagè. Ladjè, a pa ka fè ladjè, sé lanmou. Byen, Machalè, byen, byen. A kontan wè'w. Ében, mwen osi, a kontan wè zòt menm, sitou misyé-lasa. O la la la, a jis pè. Pis pou Nwèl, li ké fè on chanson asou mwen. A ja konnèt li dépi sé kalté chanté a'y lasa, mé an ka di'w franchman, si ou pa tann chanté a'w lasa, é ga'w èvè mwen. Ga'w. Bon, zòt ka di gardez-vous, mé a pa ké di'w gardez-vous, an ké di'w gadé'w byen menm douvan mwen. Gadé mwen, ou ka wè, sé Machalè ki la. Bon. Bèl bonjou, non an mwen sé Leonardo Ray Sidney. É mwen né isi a Panama, mé zansèt an mwen sòti dè Gwadloup, patikilyèman dè Pwentapit, lafanmi Datil é Sidney. Donk, misyé Benzon mandé mwen pou fè ti vidéo-lasa, paskè nou ka fété, simenn-lasa, nou ka fété la kréyolfoni. Mwen ka palé ba zòt dépi Panama. É Panama, sé té toujou on péyi kréyolfòn. Lè mwen té timoun, mwen lévé é tout moun té ka palé kréyòl. É kréyòl-la ki mwen té ka tann pli souvan, sé té kréyòl Matinik, paskè la majorité dé moun ki vini pèsé kannal, é sé moun ki sòti dè la Matinik, apré la éripsyon dè Mont Pelé, a Sen-Pyè. Donk, ojòdi, é pa rapò a la distans é tan, nou pèd lang-la paskè pa té ni moun ki té ka vwayajé asi souvan. Épi sé moun-la ki rété sou plas, yo pa té ka montré timoun a yo, ti manmay a yo, kon yo ka di an Matinik, yo pa té ka montré yo palé kréyòl. Donk, ou ké twouvé yonn oubyen dé moun ki ké di'w yonn oubyen dé mo an kréyòl, mé sé tout, yo pé pa di'w plis. Sé maléré, mé ojòdi, jòdi-la, avèk tout sa tèknoloji nou tini, lidé sé ke on jou, nou ké tini moun ki ké ritounen isi-la é pé montré sé timoun an nou la lang a zansèt a yo. グアドループの皆さん、こんにちは。Manmay Gwadloup, manmay Étine Boadeye, bèl bonjou. Sa zòt fè? Non mwen sé Kasumi. Mwen ka viv Kyoto. É kon zòt ka wè, mwen enmé palé kréyòl. Sé piti mwen koumansé palé di Japon anlè YouTube an kréyòl. Asou YouTube, mwen ni dé kannal. Prèmyé-a sé Japonegg TV. Asou kannal-tala, ou ni makrélaj, pwovèb japonè, ti lékòl, épi dòt biten. Dézyèm-lan sé Neggflix. Asou kannal-tala, ou ni istwa japonè épi léjann japonè. Moun ki enmé frison, aboné kò zòt. Pé dè bri-a. É pou mwen pé sa ba manmay Gwadloup an bèl koudmen, man kréyé ti lékòl. Asou ti lékòl, ou pé vini aprann japonè épi mwen. É épi dòt Japonè osi. Pou twouvé ti lékòl, gadé anlè entènèt, chèché Jimajin Japan. Épi Étine Bwadèyè. Mèsi anchay pou balan an zòt ka ba mwen jòdi-a. Byen bonjou, Étine Bwadèyè. Mwen sé Viviane. An sé jan Matinik. Pa ni lontan man ka abité Gwadloup. Sé vré kè kréyòl Gwadloup é kréyòl Matinik sé dé bagay diféran. Menm dan Lakarayib, Sent-Lisi, Barbad, Dominik. Men nou ka konprann nou kanmenm. Men man ka di kè kréyòl Matinik ankò pli bèl. En, kay nou, nou ka di dachin, é zòt ka di madè. Nou, nou ka di tinen, zòt ka di pòyò. Sé vré kè dan Lakarayib, kréyòl-la diféran é i bèl. Woulo bwavo ba Étine Bwadèyè. Sajan! Ey, ey, ey! Mwen ké di'w kèksòz aprézan. Lè mwen té jenn, lè mwen té jenn gason, jenn, pèsonn pa té sa tann mwen palé patwè kon sa. Mwen té ka, sé wi, sé wi. Ou té ka sé wi? Non, sé, non, mwen té ka, kouman yo ka di? Kapon. Non, pa kapon. Kaché mwen. Non, kaché mwen. Kouman yo ka di? Shame, shame, shame. Wont, wont, wont. Hein? Wont. Lè ou té wont. Wi, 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 wi. Ou té wont pou moun tann ou. Ou wont kò'w. Paskè ou ka palé patwè, pèsonn pa ka palé. Tout moun ka palé anglé. Anglé, bèl anglé. Épi anglé pli bèl pasé sa ou pasé. Wi. Ou sòti a country, ou konnèt. Wi. Dépi ou koumansé palé patwè. Wi. Yo country bouki. Wi, ou sòti a bwa. Wi, ou sòti a bwa. Ou sé on makak ki sa. Ou sé country. Mé, ben, aprézan. Aprézan. Anpil moun blé aprann sa, sé lavérité. Lè yo di ou sòti a bwa, ou pa té fè tò. Non, sé vré. Yo té ka manti, sé a bwa ou sòti, wi. Wi, mé yo té ka kriyé'w country bouki. Mé koté ou fèt? Ou wonté kò'w. Koté ou fèt? Ou wonté kò'w, mé sé pa koté ou fèt, ou ka té wont. Ou té ka santi wont. Wont, wi. Wi, épi sa, mé lè yo di'w ou sé on country bouki. Mé sé sa ki ka fè'w wont. Wont. Wi. Si ou pa vlé palé okenn patwa. Épi atann sa, ou pa ka palé plis, ou konnèt, anpil, ou konnèt. Paskè ou ka tann, ou ni pou rèsté. Épi, ou vlé, kouman? Ou vlé palé bèl ti anglé? Wi. I ni moun ki té ka di, dépi mwen tann ou ka palé, mwen konnèt sé bwa ou sòti, ou sòti a mòn. Oh Julie, oh ma fille, maman Julie, j'ai parlé Julie. É lé pèp, zò konnèt, en, an sé Eric Cosaque. Ou sav kè lang kréyòl adan mizik an mwen, é kèlkèswa koté k'an pasé, sé kréyòl-lasa ki pli bèl, sé lang an mwen, sé pli bèl lang ki tini. Kèlkèswa koté-la, an Frans, tout koté, é mizik-la osi ki an ka jwé la. Lè ou ka tann on bèl kréyòl adan léwòz, woulo bwavo pou kréyòl-lasa. Alò, sa sé kréyòl an nou, pou nou pòté'y anlè, sé tan nou ki pli bèl. Woulo bwavo pou Étine Bwadèyè. Kréyòl an nou. Alò, mwen sé Elsie. Mwen sòti ann Ayiti, koté Kwadèboukè. Alò, lang an mwen sé kréyòl. É kréyòl an mwen pli bèl. Alò, an pa sav si sé paskè tout kréyòl an ja tann, an konnèt tala gwadloupéyen. An poko konnèt tala matinitjé, paskè anfen yo palé menm jan avèk ayisyen. Mé an ka pansé ta an mwen an konnèt sé li pli bèl. Alò, an Gwadloup, yo ka di sizé, mé ann Ayiti sé chita. An Gwadloup, yo ka di doubout, ann Ayiti sé kanpé. An Gwadloup, yo ka di wochan, ann Ayiti sé frékan. Woulo bwavo pou Étine Bwadèyè. Étine Bwadèyè ka kontinyé avè patnè an nou. Wi, apré tout ti lantou-lasa, oliwon latè, ben, woulo bwavo, en, pou tout ékip-la. Wi. Bravo, bravo. Sa mérité aplodi. Bèl travay. Onlo kontak, onlo patou, en, eh wi, déplasman. Ében, nou pa pèd tan, nou va toutswit avè Céline é Tony, nou va ataké dikté-la on fwa on fwa. Alò, alé pran bik a zòt, zòt paré, tout moun paré? Annou alé, Céline, nou ataké. Alò, sé dé ou twa fraz, en, pou nou èspliké zòt an ki jan dikté-la kay woulé jòdla. Donk, sé dé ou twa fraz an diféran kréyòl. É tit-la menm, sé Kréyòl o piyaj. Donk sa, zòt pé maké Kréyòl o piyaj. Alò, jis on ti balan mwen pasé moun-la, sé ki dikté-la fèt an sis kréyòl diféran. Alò, jan, sé paskè an kréyòl ou ka maké sa ou tann. Si ou wè ou tann Sentwa, fò ou maké sa kréyòl Sentwa la di, sa kréyòl Ayiti la di, sa. Donk, kouté byen pou maké sa ou tann. Annou alé. Prèmyé fraz-la. Sa ki rivé'w, Bèna? Fidji'w chifonnen, ou tini on gwo pwèl. Sa ki rivé'w? Sa ki rivé'w, Bèna? Ti kanpo, donk ti kanpo sé virgil. Sa ki rivé'w, Bèna? Ti kanpo. Fidji'w chifonnen. Fidji'w chifonnen. Ti kanpo. Ou tini an gwo pwèl, kanpo lèsklamasyon, kanpo lentèwogasyon. Ou tini an gwo pwèl, kanpo lentèwogasyon. Vwazin. Ay di anman ban mwen, an pé pa désann jòdi-la. Vwazin, ti kanpo. Ay di anman ban mwen, ti kanpo. Ay di anman ban mwen, ti kanpo. An pé pa, an pé pa désann jòdi-la, ti kanpo. An pé pa désann jòdi-la, ti kanpo. An vwè on bèt, an vwè on bèt a Man Ibè. An vwè on bèt a Man Ibè, anba fon-la, kanpo. An vwè on bèt a Man Ibè, anba fon-la, kanpo. Mo pa la, mo pa la. Pou mo fè, mo pa la, pou mo fè, kon michon pou to, ti kanpo. Mo pa la, pou mo fè, kon michon pou to, ti kanpo. Si to gen, si to gen, roun bagaj, si to gen roun bagaj, ka tchoukounan to, ka tchoukounan to, ti kanpo. Pa pè rélé, pa pè rélé, Toblada. Pa pè rélé, Toblada. Ti kanpo. Tandé, kanpo lentèwogasyon. Tandé, kanpo lentèwogasyon. Wo, moun sa yo frékan, non? Wo, ti kanpo. Moun sa yo frékan, non? Wo, ti kanpo. Moun sa yo frékan, non? Kanpo lentèwogasyon. Pa fè jé avè-l. Pa fè jé avè-l. Kanpo lèsklamasyon. Wo, moun sa yo frékan, non? Pa fè jé avè-l. Ò, ò, ti kanpo. Papa-w té ka monté chival. Papa-w té ka monté chival. Ti kanpo. Ou rivé a lè? Kanpo lentèwogasyon. Ou rivé a lè? Kanpo lentèwogasyon. Vin pran rimèd a-w. Vin pran rimèd a-w. É ay pengné. É ay Pengné chivé a'w. Kanpo. É ay pengné chivé a'w. Kanpo. Awa, Ti Kanpo. Tibwen pli ta, Ti Kanpo. Awa, Ti Kanpo. Tibwen pli ta, Ti Kanpo. Mwen sòti Wozo, Ti Kanpo. Awa, tibwen pli ta, mwen sòti Wozo, Ti Kanpo. Mwen kay manjé, mwen kay manjé on diwi, mwen kay manjé on diwi é kwab, mwen kay manjé on diwi é kwab. Djal mwen, djal mwen, préparé an midi-a. Djal mwen préparé an midi-a. Awa, tibwen pli ta, mwen sòti Wozo, mwen kay manjé on diwi é kwab, djal mwen préparé an midi-a. Dikté a misyé Benzo, mwa òktòb 2021. Ben, mèsi anpil, félisitasion pou dikté-la. Ben, chè téléspektatè, ben, nou ka espéré ke zò bien konprann, sirtou, paske kòm jòdi-la, an ti jan chanjé, piske té ni pliziè kréyòl. Donk, ke zò pa fè twòp fòt, antouka. Ben, lésansièl, antouka, sé dè patisipé. A wi, patisipé é osi maké sa zò tandé. Alò, sa sé té pou yo té sa travay. Mé mwen, mentnan, ti travay ba zòt. Wi. An ni twa, kat fraz. Wè. É an kay di zòt sé fraz-la. É fò zòt twouvé. É an ka koumansé avè'w, Didier. Mwen, avè biten-la sa. Didier, an ka koumansé avè'w prèmié. Doudou, si ou enmen mwen, Doudou, si ou enmen mwen, ou a maché dèyè mwen. Ola ou ka di fraz-lasa sòti? Doudou, si ou enmen mwen, ou a maché dèyè mwen. Doudou, si ou enmen mwen. Doudou, si ou enmen mwen, ou a maché dèyè mwen. Ayiti. Ou dakò avè'y? Doudou, si ou enmen mwen, ou a maché dèyè mwen. Si ou enmen mwen, ou a maché dèyè mwen. Wi, oké, an ka di Ayiti osi. É Céline? Ou Giyàn, ou Giyàn. Non, pou mwen, a pa Ayiti. Mé a pa Gwadloup. Asiré sèten, a pa Gwadloup. Sé enmen a. Doudou, si ou enmen mwen, enmen mwen, ou a maché dèyè mwen. Wè. Sa sé Matinik. Sa sé, a, bien gason. Matinik, Matinik. Sa sé kréyòl Matinik. Ou a maché dèyè mwen, sé ala sa. Sa adan é chanson-la, anplis. Maladie d'amour. Maladie. Maladie d'amour. Wè. Doudou, si ou enmen mwen. Dézyèm fraz. M ta renmen achté yon machin pou fè lavi m vansé. La sé Ayiti. Toutswit. Ou pran fraz-la? M ta renmen achté yon machin pou fè lavi m vansé. Alò, ou twouvé Ayiti? Ayiti. Oké. Wi. Alò, mé ka sa vlé di machin? An vwati. Sé on loto, ou ni rézon. Sé on loto. Alò, é ba vou, Jean-Luc. Monchè konpatriyòt, a pou zòt. Wi, ou va tann mo, ou va tann mo byento. Mé ba ou rèstan fraz-la. Fraz-lasa, sé fraz a Atipa. Atipa, oké, dakò. Dakò, 1884. Mé Atipa, sé on pwason. Wi. On pwason an Giyàn. Wi. Alò, sé prèmié woman kréyòl la, kòman di zòt. Monchè konpatriyòt, a pou zòt Rounso, mo ékri Sabèta. Sé pou zòt la ou ka ékri biten-lasa. Sé sa. Oké. Vwala. Paske lè ou di oun bèt, sa, oun, ka sé en. Vwala. Oké. É dènié-la, alò, ka ba Céline li, paske Céline sé moun an mwen. Dènié-la sé, alò, ki manniè? Wi, mokasen pòz. Ayo, Marisa. A, loséan Endien, ou konnet loséan Endien, la. Ah, Maurice. Wi, Maurice. Bien, bien jwé, Maurice. Vwala. Alò, ki manniè, ki manniè, sé on jan pou di, ka ou fè, ki jan a'w? Ki manniè? É apré, mokas en pòz, sa vé di, an ka pozé, an ka fè on ti pijé zyé. Ayo, Marisa. Oh, oh. Oké. Trè bien. Ben, mèsi anpil, Tony, en, sa fè nou rigolé tibwen, é sé té trè bien ti biten-lasa. Bien, ben, nou ka balansé toutswit adan piblisité. Oké. Bien, ében, nou ka rètounen si plato a Étienne Boisdèyè. Ben wi, fò. Ében, jis pou nou pé di félisitasion, jistèman, a Man Hélène Foy, kè nou sòti kontré adan vidéo-la, épi sé i ki pòté mannèv, en, i pa pèd fi-la, i pòté mannèv. Absoliman. É sé i ka gannyé tenbal a Étienne Boisdèyè. Donk, mwen, Hélène Foy, mèsi anpil pou rèpòtaj-la é félisitasyon pou ti kado-lasa. Donk, nou ké fè on plézi monté Lésent pou pé pòté ba'w. É byen si, ankò an di zòt, en, pou pé ba Étienne Boisdèyè fòs-la, nou ni triko nou kè nou ka mété an vant, zòt ka kriyé o 61 01 45. Vwala. 62 01 45, otan pou mwen. 62 01 45. Épi, byen si, en, kon yo ka di, en, pou fè émisyon-la, fò ni dé moun ki ka rédé nou. Donk, sé lokazyon pou mwen dè rèmèsyé lé diféran patnè a Étienne Boisdèyè. Donk, nou ka rèmèsyé Capes Dolé, dlo an nou, en, mèsi Capes Dolé pou fòs ou ka ban nou. Nou ka rèmèsyé Tant qu'à faire plus, mèsi anpil. Nou ka rèmèsyé, byen si, byen antandi, Librairie Générale, Moul, Bastè, Jarry. É nou ka di anpil mèsi osi a rèstoran Le Face Grill ki ka twouvé a Dampierre-Gosier. Ében, si zòt bizwen manjé on bon griyad, ében, on sèl adrès, sé rèstoran Le Face Grill a Dampierre-Gosier. Mèsi anpil a tout sé moun-lasa. É nou ka èspéré kè zòt ké rété lontan avè nou. Benzo, an ka pasé'w mikwo-a. Ében, touswitman, nou ka pati, nou ka rankontré, nou ka jwenn misyé Fayo. Fayo adan on ti kont kréyòl. An fwa, an fwa. Yé krik! Yé krak! Yé mistikrik! Yé mistikrak! Èskè lakou dò? Non, lakou ne dort pas. Mésyé dam, si lakou ne dort pas, sé Isidore qui dort dans la chambre de Théodore. Mésyé dam, nou monté jirèlman la, prèskè owa l'IPG la, yo ka véyé vòlkan-la tout lajouné, tout lannuit. Yé krik! Yé krak! É sé la, mésyé dam, men nou an gran, gran bwa. Sa fè an sonjé on kont manman mwen té ka rakonté mwen. Yé mistikrik! Yé mistikrak! Mésyé dam, sé té on boug ki té pèd an gran, gran, gran bwa. Kon diré isidan rèlman oubyen Mon Karayib, Grann Vout, é Mòn Gadèt. Yé krik! Yé krak! Mésyé dam, boug-la pèd, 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 boug-la pèd plizyè jou, plizyè jou. Mésyé dam, boug-la fen, fen, boug-la pa twouvé ayen bon pou i manjé. É on lè i twouvé ka douvan on bèl rézim fig jòn. Fig jòn-la mi, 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 tikté, tikté, tikté. Yé krik! Yé krak! Mé boug-la dapré i tèlman fen, i tèlman fen, two lontan i pa manjé. I di, awa, rézim fig jòn-la pé ké ni asé ba'y. É sé konsa nonm-la désidé, mésyé dam, i kay manjé po a fig jòn-la, é apré i ké vin manjé fig jòn-la. Yé krik! Yé krak! É sé konsa boug-la vini mété on fèy a bannann vèt atè-la, avè, i kui, mété, i ka piché fig jòn, i ka piché fig jòn, é lè i piché fig jòn, i ka manjé po a fig jòn, i ka mété fig jòn-la si fèy a bannann vèt-la. Krik! Krak! Mésyé dam, i piché bannann, i mété bannann asi fèy a bannann, i ka manjé po a bannann. I mété bannann, i ka manjé po a bannann. É lè misyé fin manjé tout po a bannann-la, mésyé dam, boug-la pa té fen ankò. I té oblijé lésé tout fig jòn-la atè-la, é pati chimen a'y pou i rantré akaz a'y. Yé krik! Yé krak! É sé, mésyé dam, sé konsa manman té ka rakonté sa pou té fè nou konprann, fo pa ou jan ni zyé a'w pli gran ki vant a'w. Yé mistikrik! Yé mistikrak! Pawòl-la bèl. Yé krik! Yé krak! Yé mistikrik! Yé mistikrak! Mé sé on lòt kont manman té ka rakonté mwen osi, pou té aprann rèspèkté lavi. Mésyé dam, sé on misyé, monchè, boug-la ka fè on ti pijé zyé anba on ti pyé kennèt. Mésyé dam, pyé kennèt-la té an sézon, pyé kennèt-la té chajé, chajé kennèt. Boug-la kouché anba pyé kennèt-la, la, i ka gadé sé kennèt-la, pyé kennèt-la. I ka di, po, poukwa Bondyé fè on ti fwi kon kennèt? Bondyé byen sòt pou fè on ti fwi kon kennèt. Sa pa ni onlo chè, sa ni on gwo grenn adan, sa piti. Mwen ka twouvé Bondyé té dwèt fè on kennèt gwosè on jiwomon. Konsa, omwen, lè ou té manjé on kennèt, ou té santi ou ka manjé on biten. Ou té manjé on bèl kennèt. Monchè, boug-la pa fin di sa, on kennèt ka sòti an fétay, an fétay, an fétay a pyé kennèt-la. Kennèt-la ka désann, ka désann, ka tonbé anlè fwon a boug-la. Boug-la di, a, Bondyé konnèt ka i ka fè. Bondyé mèt, i konnèt ka i ka fè. Paskè si ou vwè janmé Bondyé té fè on kennèt gwosè on joumon, ében, lontan mò la. Fo rèspèkté lavi. Étinn Bwa Dèyè ka kontinyé avè patnè an nou. Trè byen, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil, misyé Fayot, pou sé ti kont-lasa, ki fè nou byen ri, byen plézi, é nou ka èspéré pou zòt osi ki ka gadé nou aprémidi-la. Ében, kon nou prévwa, ben, nou ka rèsèvwa aprémidi-la misyé Didier Manette. Didier, byen bonswa. Byen bonswa, byen bonswa tout moun ka kouté zòt, bonswa tout moun ki la. Vwala, ében, pou lokazyon, en, nou adan mwa kréyòl, donk sé pou sa kè nou fè'w vini koté sit, pou palé nou dè kréyòl, palé nou dè diféran liv ki tini, mé sitou palé nou dè dènyé. Tou nèf, tou nèf. Tou nèf, tou nèf, tou cho, tou cho. Ban nou'y. Alò, ka ou pé di nou asi sa, é sitou, kòman jé té an kou di isi avan yèswa, yèswa, poukwa ou chwazi dè mèt ansanm ansanm, paskè adan sa tini 365 pwovèb. Ahan. Mé tini osi 200 pwovèb Lafrik. An Lafrik. Poukwa chwazi kréyòl Lafrik é kréyòl an nou? Ben, sé menm biten-la, anvi di, en. Sé vré kè nou ni onlo pwovèb ki ka ègzisté jòdijou. É ni onlo nou ka pèd. É sé té sa osi démach-la. Prèmyé démach a liv-la, sé dè di kè ni twòp pwovèb nou ka pèd. É fò pa nou arété pèd sa. Fò nou arété pèd sa, sa vé di kè fò nou maké'y. É fò nou pòté osi bèl èsplikasyon. Paskè souvantfwa, nou konnèt lé pli koni, en. Sa osi, mé sé sa ou ka rékòlté. Chak kochon ni sanmdi a yo. Trè byen. Ti kochon ka di manman'y. Gèlè, gèlè. É ka manman-an réponn li. Tanto, tanto. Tanto, tanto. Vwala, donk nou ni lé pli koni, é sé vré kè ni onlo nou pa konnèt. É lidé-la, sé té vrèman dè sanblé sé pwovèb-lasa pou ni yonn pa jou, pou nou pé aprann. É sitou dè mété on mo frazaj, donk ni mo frazaj-la dèyè, on mo frazaj litéral, sa di kè pran mo-la osi. Donk, moun ki anvi aprann palé kréyòl osi, ou ka ni sé mo-la. É apré sa, nou ni on lèsplikasyon. É 200 pwovèb Lafrik-la, sé té pou nou sonjé la nou sòti. É paskè sa bèl osi. Sa bèl, ou ni dé bèl biten sé boug-la ka aprann vou. Donk, an té anvi osi transmèt sa, paskè sé toupatou anlè latè, laviwonn a latè, ni dé pwovèb. É an ka pansé kè sé on biten ki enpòtan, é sé on biten pou nou transmèt. É osi pou moun an tan lontan rèsonjé biten yo té ka di lè yo té piti. Trè byen. Antouka, on bèl travay, en, on bèl, trè, trè, trè bèl travay. Donk, an ka envité tout moun a ni liv-lasa kaz a yo. Donk, ola yo pé twouvé'y? Kon tout liv an nou, en, lé zédisyon Nèg Mawon, nou ka woulé mentnan dépi 11 lanné nou ka woulé. Liv an nou an tout librèri. Ki Gwadloup, ki lòt bò, sé vré kè souvantfwa yo ka di nou koté nou yé anba la. Nou anba la, nenpòt ki gran librèri yo pé mandé liv a édisyon Nèg Mawon, yo ké rèsèvwè'y. Nou ka fè on travay ki enpòtan anlè a sa pou tout moun trapé liv an nou. É sitou osi pou tout timoun trapé liv an nou, padavwa kè nou adan on travay a édikasyon, é sa enpòtan anpil. Absoliman. É jistèman, ou ka ékri, ou ka édité. Donk, palé nou dè dòt liv. Alò, édisyon Nèg Mawon, sé, an té ka di sé 11 lanné, jòdijou nou ni plis kè on santèn dè liv. Donk, plis kè on santèn dè makè, ki an fransé, ki an kréyòl. É nou ni osi dé liv ki pétèt an fransé, mé ki ni lèspri kréyòl la. É sé pou sa kè sé enpòtan, sa nou ka fè a lé timoun, en. Liv-lasa osi, sipè enpòtan. Sé 50 jé pou lé timoun é lé ti manmay. Donk osi, nou kay asi Matinik. Pou yo pé pran tan jwé, konté. Olyé yo konté frèz ou konté pwa, alè pou yo koumansé konté mango, pou yo aprann konté. É sé lidé-lasa, lidé-la, sé vrèman kè nou liannen a bon biten ki ka sanm nou. Nou ni liv pou timoun dè plis an plis, en, nou ka palé la, sé on istwa nou konnèt byen, en. Gwo vant, grangèl é janm fen. Wi. An té anvi maké sa, paskè sé on istwa ou ka twouvé toupatou. Donk, la, an té anvi ba yo an tèt menm pou yo vwè figi a yo, jan yo yé, pou yo pé vwè gwo vant. Gwo savan Dagovan. Ah, i ka manjé byen. Donk, vwala. Évidaman, ni Jé kréyòl la osi, plis de 200 jé maké an kréyòl. Donk, nou ni on pakèt a liv maké an kréyòl, avè dòt, Enay Luther, Dominique Lancastre. Donk, lidé-la, sé vréman dè fè kilti-la viv é kè chak moun pran konsyans a sa yo ni alantou a yo é a bèlté a lang-la. É ki tan ou adan sinyati? Nou ké sinyati tout fen a mwa-la, nou ké ni dé dikté kréyòl avè misyé Tony Mango. Nou ni onlo biten ki an kou, yo ké si entènèt, yo ké vwè la nou ké yé, é nou ka tounen. Tou lé sanmdi, nou ka tounen, ki anlè sèten maché, ki adan sé librèri-la. Bon maten-an, nou té an librèri Jénéral, nou ka kontinyé woulé. Dépi yo bizwen nou, yo ka chèché Édisyon Nèg Mawon, yo ké twouvé nou. Enben, kòm ou ka palé dè dikté, enben, nou ka ritounen adan korijé a dikté-la, aprézan. Alò, nou ka voyé, nou ka mandé, voyé korèksyon a dikté-la ban nou, voyé korèksyon-la asi ékran a sé moun-la, pou yo wè. La, yo lésé fè. Oh! Ni sa ki ka graté tèt, ni sa ki ka, figi a yo, yo ka grinyé kon chyen yo ka tchoké anba kaz. Mésyé! Alòs, zò wè, zò ka wè la zò fè fòt a zòt, la zò fè bèt a zòt. Bon, an ka pansé mikwo mwen ouvè. Ni bèl kréyòl, pa ka ta bèl kréyòl ou la. Hen? Chifonnen. Bon, enben, nou ka suiv mwen asi tablo-la, pou nou palé dè yonndé ti mo. Yonndé ti mo kè nou ni asi tablo-la. Nou ka vwè nou ni chifonnen. Wè, nou ka di an Gwadloup chifoné, mé kréyòl matinitjé, ou ka palé an jan né, an chifonnen, an chifonnen. É fidji, kon toutalè Mango té ka di'w, dé J la, nou ka di figi, fidji, mé yo, dé J la, ou ka vwè, fidji. Enben, yo ka mété on ti apòstwòf, olyé yo mété ti larèl-la antrè lé dé. Alò, nou adan konmichon, sa sé on mo Giyàn, sa. Sé mo Giyàn, é annou di sé mo rasin, sé an fransé yo ka kriyé sa basilektal. Sa vé di sé ansyen mo kréyòl. É sa té bèl an moman-lasa, fè mo-lasa rantré. Jòdi, é sa vé di? Komisyon. Komisyon, vwala. Komisyon, mé adan, an tan lontan, a palé a moun. Sé on mo ki ni on bèl son. Wè, é lè ou di gen, sa vé di on plizyè son, plizyè, ou ka di swa ou ni, swa ou twouvé, ka ou twouvé on biten, tousa. Gen, woun, sa vé di un. Sa ka vin a sa, enfliyans osi panyòl, pòtigè. Un, una, un. Ou ka di woun, woun, woun blada. Ka on blada? Blada sé on bèl ti mo pou di on zanmi, on kanmarad, on zig, on moun ou... Kon sa ka di on patna, ki ka di on patna. Vwala, sé sa osi. Mé sé osi, alò, mo-la sa tibwen pi fré. Sé lajénès ka sèvi onlo avè. Kidonk, nou mété mo an tan lontan, pa vré, é nou rajouté an plis, nou mété an plis mo ki ka sonné plis a mo jòdi. Wè. Frékan. Ou ka tann, souvan ou ka tann sa, paskè nou ni onlo zanmi Ayiti ki isi, ou ka tann, ba sa yo frékan, en. É frékan, sa vé di anmèdan. Ou pa tann madanm-la di sa dan rèpòtaj-la, di frékan. Alò, chival, la nou ka rantré, nou ka janbé dlo. Alò, ka voyé bèl bonjou pou tout moun ka konnèt isi Lésent, Tèdèwo kòm Tèdèba. Alò, chival. Paskè fò nou sav osi Lésent, ou ni twa koté an Gwadloup, yo konsèvé son U, konsèvé son E, é tousa. Sé Lésent, ou ni Vyéfò, é ou ni osi an Bastè. É Bastè, ou ka tann lè Manmi Jérèl ka palé, i ka di on misyé. Sa, mé sé lé moun dè 60 an é plis a Bastè. Mé Vyéfò é Lésent, yo konsèvé, yo gadé U la, sétadi cheval, E a yo vin U, dakò? É alè, nou ka di alè, à l'heure, è an nou fè è, mé è a yo fè e, à l'heure. Sé moun Bastè, ka manjé pen é bè, dakò? É rimèd, wè, nou ka di rimèd, e la, andidan mo-la fè i, oubyen rimèd, rèmèd, wi, e la fè u. Donk, parèy, nou ka di chivé, yo ka di chuvé, yo gadé e la, yo gadé u la. Lòt koté, nou ka vwè diwi, kwab. La nou antré dan lòt lilèt. La nou an Dominik, koté Man Chalè, Man Chalè ka fè, ou ka gadé mwen, ou ka ri. Diwi, wè, ka manjé diwi é kwab. Sé menm biten, si ou di, on gwo kwapo antré an jaden mwen. On pati osi ka di diwi. Ni sa ka di diri, ni sa ka di diwi. Mé sa sonné bèl. Wè. An byen, mé palé a yo la, sé on palé. Ah, bèl palé. An mizik. Tout sé kréyòl-la bèl. Tout kréyòl-la bèl. Sé poukwa ou ka tann yo chak di kréyòl an nou pi bèl, pi bèl, pi bèl. Kozak, tout moun. Alò, djal. Alò, toujou nou an Dominik, en, djal, wè, yo ékri avè dé J, é préparé, an préparé. Ka préparé on yanm pen pou mwen. Man djal. Bon, alò la, ében, apré korèksyon a dikté-la, mwen, an ka janbé, an ka vin lòt koté. Ében, Ében, avan nou di moun on ti ovwa. On ti ovwa, bien sûr, toutalè. É pou fini avè on ti mòso mizik. Absoliman. Avè Kako é zanmi a'y. Nou rankontré misyé Kako é zanmi a'y, ki asi bòdmè Twa-Rivyè. Tout moun konnèt Kako, pa menm wè lé Sent pou pa dékolé avè Kako. Alò, nou ka di, bon, tout moun, a mwa pwochen, kan ou ka di, Jean-Luc. Émisyon-la fini. Émisyon-la fini. Pa rété tan, ou sèten. Mandé yo, pétèt yo ké di'w ka rété ankò. Mandé yo, pa... Kwa, ou ni dé mo a di nou ankò, Tony ? Paskè an ka santi kè si ou ka mandé tan, sé kè ou ni biten a di. I ka di Tony, Tony, vwala, wi. Gadé tout sé liv-la. Wi, wi, sé sa i ka di'w. Alé, prézanté'y. Prézanté sé liv-la. An ka montré zòt plizyè diksyonè. Moun ka di mwen yo pa rivé touvé diksyonè, pa diksyonè. Tala sé on diksyonè morisyen. Dakò ? Sé on bèl liv. Diksyonè, vwala, diksyonè morisyen. Wi, fò mwen aprann sèvi avè télévizyon a moun-la. Diksyonè morisyen, oké. Diksyonè gwiyanè. An pa sav si yo ka vwè'y toujou. Diksyonè gwiyanè, vwala. An ni la on diksyonè sent-lisyen. Dakò ? Matinik, tala i ni dé kanman. Dakò ? I fèt an dé gwo mòso, sé Confiant ki fè'y. Tala sé on ti lèksik, an pa vini diksyonè-la, an oubliyé'y a kaz, mé an vini avè lèksik-la. La sé Sésèl. Péyi Séchèl. Dakò ? On dòt ti diksyonè ankò, Réyinyon. Ou ka vwè ? É sa sé on travay Renaud Gauvin fè si kréyòl ayisyen, èvè yo ay chèché mo ki adan anglé, ki rantré andidan kréyòl-la. É sa, bon, sa tout moun konnèt tala. Mòso fè-la. Sé mòso fè-la. Mé sé prèsk, a pa sa sé prèmyé ou dézyèm-la, mé koulè jòn-la, dapré mwen, sé prèmyé-la. Dakò, mwen ni, i ja, wè, sé ti bib an mwen. Sé ti bib an mwen, sé avè an travay avè. Nou avè on gran fòs pwofité, on gran pou Hector. Hector é Sylvia, sé dé moun-lasa. Hector Poulé, Sylvia Telchid. É yo trapé pal osi a misyé Ralph Ludwig, alman-la, épi Monbran osi ki té travay avè yo. Donk, mi, zò ni tout sé diksyonè-lasa, si zò pa ka touvé yo, voyé on ti mésaj ba Étienne Boisdèyè, é Étienne Boisdèyè ké di zòt kijan pou zòt fè pou zòt touvé diksyonè zòt bizwen. Vwala. Trè byen. Ében, mèsi anpil, Tony, pou sé diféran prézantasyon-lasa, piskè sé vré kè sé dé sipò ki enpòtan pou pé fè kréyòl-la avansé. Bon, alò, ka pasé si Didier. Didier té ni on nòt biten a prézanté nou la ? Alò, tout liv ka diminyé, pa fini, mé sé vré kè ni on bèl koudmen. Nou ka éséyé osi fè dé jenn moun antré an lawonn a maké-la. Ricoco ne sait plus chanter, donk sé Mirna Meilhou, sé prèmyé liv i maké aux éditions Nèg Mawon, donk sa té enpòtan. Nou ni osi Quincy Gann osi, ki moun té ka konnèt, té fè on liv anlè chivé, ki osi aux éditions Nèg Mawon. Donk, nou ni on pakèt a moun ki ka li an kilti-la. Donk, pa pè rantré adan é kontinyé maké bèl biten. Antouka, 65 la ka pèmèt dè viv é dè pasé dé bon ti moman. Ében, fout kréyòl bèl, ében, nou ka di tout ovwa a mwa pwochen. Mèsi anpil. É nou ka vwè, nou ka fini avè on bèl ti mizik a misyé Kako Abòdèmè. Kako é zanmi a'y. Adan on nòt solèy. Mèsi anpil. Bonjou, Gwada. Non an mwen sé Franziska Frank. Araté a Lübeck, an Almagn. An sé konpagnon Philibert Blémont, ki té andan rèstan-la. É an ka vwayé on gwo bo pou manmay. Ado a dòt solèy. Pa ni pwoblèm. Bizou, à bientôt. Ciao. Étine Bwadèyè ka kontinyé avè patnè an nou. Byen, ben, nou ka fè on ti rètou asi, kòm nou ni ti bren tan ankò, en, pou nou pé rèmèsyé, on ti agouba. En, on ti agouba, lé diféran moun, en, piskè zò vwè, nou fè dé bèl rèpòtaj ba zòt, en, nou ay, nou vwayajé, nou ay La Rényon. Donk, ben, sé lokazyon pou nou dè di tout sé moun-lasa anpil mèsi, en, ki sé Man Dulo, sé sa, Man Dolo, Dulo dè La Rényon. Nou ni japonèz-la, Japonèg, Kamounsi, en, anfen, vwala, nou tini osi lé Man Chalè. Mèsi anpil, Man Chalè, Éric Cosaque, ben wi, gran mèt-la, Éric Cosaque. Elsie. Nou ni Trinidad, vwala. On bèl bonjou ba Trinidad ka gadé nou, la, en, paskè di mwen ka gadé. I ni Raoul de Panama. Wè, é Sydney, Leonardo Sydney, Leonardo Sydney de Panama. Ou ni osi Mandy, Mandy de Trinidad. Vwala. Madam Foy de Les Saintes. Man Foy de Les Saintes. Viviane Foy, en, Viviane. Absoliman. Viviane de Martinique. Ah wi, Viviane de Martinique osi, Martinique. Vwala. Tèlman koté nou pasé. Tout sé moun-lasa, nou ka di zòt anpil mèsi, en, paskè sé zòt ki plizoumwen fè émisyon-la aprémidi-la avè nou. É ni on dènyé moun nou pé rèmèsyé. É sé moun-la ki fè tout sé rèpòtaj-lasa. Misyé Mario. Misyé Mario. É mwen, atou an mwen, an té bizwen, adan mwa kréyòl-lasa, an té bizwen di anpil mèsi. Pwofité dè lokazyon, pwofité dè kaméra Kanal 10, dè plato-la, dè tout moun ki la, pou mwen di, misyé Benzo, le gran Benzo, mèsi. Mèsi pou travay-la kè ou ka fè la dépi nanni nannan. En, mèsi, mèsi anpil, Benzo. É kenbé sa, yo di nou pa ba moun lanmen, mé ou sa la, menm si ou ban kovid, an ka ba'w lanmen. Mèsi, Benzo. Mèsi, Benzo, pou travay kè ou ja fè o nivo a kréyòl-la. Mèsi ban nou, mèsi pou la Gwadloup. É mèsi anpil. É sé pou sa, di'w, kon mwen anonsé toutalè-la, an kay mété pou kréyòl-la pati tout loliwon latè, sòt dè kréyòl, dé kit an liy pou moun aprann li, maké é palé kréyòl-la. Donk, tou sa, moun-la ké pé, lè i ké ni aksè, i achté on aksè, wop, lè ou gadé, i ké pé, i ké ni tout an pwogrésyon, i ké ni évalyasyon, i ké ni tout biten. Anfen, i ké ni dikté, i ké ni tou sa adan. Donk, sèl biten, sé pou toujou voyé kréyòl-la pi lwen. É touliwon latè, oliwon latè, é nou ka di, konyéla nou ka pati pou dè bon. Pou dè bon, vwala. Mèsi anpil. Nou ka pati pou vré, nou ka di moun, ovwa. Ovwa. Mwa pwochen, bon, jan sa toujou ka di on tèm, mwa pwochen, bon, ka di ayen, mwa pwochen, si menm plato-la. Sé ké on sipriz. Monté an pyébwa, pou mwen.